Roger, beth sy'n ymlaen fan hyn? Ni newydd cael cinio yn Nghapel Mariah, y criw a'r artistiaid. Ond does dim dŵr yn y capel. Naeth rhai blynyddoedd yn ôl, nath Fandaliaid dod i'r capel a wnaethon nhw rhywbeth i'r pibe oedd yn golygu bod y cyflenwa dŵr wedi torri a i ni wedi gorfod dod lan gyda system yn hunain sydd yn eitha dyfeisgar, dwi'n meddwl. Yn gytuno, Adam? Ynddi. Rhy bell ddŵr anferthol.